tahu tahun kelahiran deh? Dak tantu lo kelahiran. Tantu lo, agak-agak sajo dak, yo. Dulu urang lahia anak mah di ateh, apo namonyo, babuek jo kapu mah. Di ateh namo? Di dindiang dak, yo? Yo, di dindiang babuek, oke. Yo, yo. Kadang lah pindah rumah, tu ilang tadi tu, lai lupo dak? Ah, yo, betul nak, yo. Yo, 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 jo kapu tulisan di ateh nak. Yo. Alah bara umua tu, Ndeh? Lah 74. 74? Yo. Masya Allah, sehat selalu, Ndeh, yo. Tapi masih talok ka sawah, yo. Jo kawan-kawan. Iyo, iyo. Ah, kalau etek bara lo umua? Etek lah 60 umua. 60. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, kini Mimin sanak tibo di Jorong Pasa Baru, Nagari Cupak, Kecamatan Gunuang Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sanak mode pulo pesona siko sanak, mari ikuti Mimin sampai salasai, yo. Nih, ado urang lewat sanak, yo, tu. Jadi, sanak, yo, iko adalah partamo kali Mimin kamari sanak, yo. Dan mode pulo pesona siko. Oke, sanak, mode biaso, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak. Mari kito mulai, sanak, yo. Oh, perjalanan kito di kampuang nan iko, sanak, yo. Dan seperti yang kito lihat, sanak, di siko ado batang aia, sanak, yo. Jadi, tadi malam siap hujan ni, sanak, yo. Terus, aia ko sadikit abok saketek nak, sanak, yo. Tu agak karuah saketek, sanak, yo. Agak karuah saketek. Jadi, karuah, gadang indak, sanak, yo, tapi abok agak karuah saketek, sanak, yo. Kito ka pai ka sinan beko, sanak, yo. Jadi, mode apo lo pesona di dalam ni beko. Mari kito langsuang sajo. Dah. Ado ciek, sanak. Jadi, kalau mancaliak aia karuah ko, sanak, yo, Mimin ado lo pantun ciek, sanak. Kalau dah baa, Mimin pantun ciek, sanak, yo. Aia karuah karak, eh? Aia karuah, karak karai, diambiak pambuta teh. Dak jadi pantun lah sanak, lupo min. Langsuang sajo lah ka dalam sanak, lupo. Dan iko sanak adalah partamo kali Mimin bakunjuang ka kampuang nan iko sanak yo. Tu. Gadang, lumayan gadang yo aia sanak. Caliak sinan sanak. Tu nampak sanak. Lumayan gadang aia ko sanak. Langsuang sajo sanak ka dalam yo. Ah, ko ado beberapa warga sanak sadang santai sanak yo. Model biaso sanak yo. Kito ajak maota kalau lai dapek izin sanak yo. Ko. Assalamualaikum, Uni. Ah, ko ka pai ka ma ni? Ka sawah, Bang. Ka pai ka sawah? Ya. Panen atau batanam kini tu? Ah, panen. Panen. Weh, alhamdulillah. Namo jorong apo siko ni? Dusun Jorong Pasa Baru. Pasa Baru Cupak. Oh, Jorong Pasa Baru, Nagari Cupak, Kecamatan Gunung Talang. Kabupaten Solok. Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Izin dok caliak-caliak ka dalam di kampuang ni, yo. Bang. Ah, kalau ni, ka pai ka sawah lo tu? Ndak doh. Indak, uni ko manggaleh sanak siko. Ni manggaleh ni. Ah, kalau ande kan pai sawah? Sawah lah, ya. Iyo. Pai sawah? Iyo. Alah bara umua tu, Nde? Lah 74. 74? Iyo. Masya Allah, sehat selalu, Nde, yo. Tapi masih talok ka sawah, yo. Iyo, kawan-kawan. Iyo, iyo. Ah, kalau etek bara lo umua? Etek lah 60 umua. 60? Iyo. Oh, berarti bauni kali, nak? Iyo. Semangat selalu, ah. Iyo, iyo. Ah, izin wak ka dalam ciek ni. Lah, lah dapek. Sawah lah, Bang. Ah, iyo, beko kami masuak ka lakang tu, beko, yo. Oke, sanak, di siko ado simpang duo, sanak, yo. Ciek ka kiri, ciek ka kanan. Iyo. Ah, kiri, kini kito piliah ka kanan dulu, yo. Yo, izin ka dalam ni, yo. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, lanjuik, sanak, yo. Jadi, Mimin sangaik panasaran, sanak, model apo lo pesonanyo di dalam tu beko, sanak, ah. Ah, kito caliak lah ka lakang, sanak, ah. Tang aia tadi ko. Ah, nampak, sanak. Ni. Ah, dari situ kito tadi, sanak, yo. Tu, pesonanyo. Sadang karuah, sanak, yo. Tu. Lanjut, lanjut, lanjut. Kito lanjut ka dalam. Ndak tatangguang raso lai, lah panasaran bana model a pesona di dalam tu. Ha. Kito melewati jembatan, sanak, yo, jembatan. Oh. Ha. Ha, caliaklah batang aia ko dulu. Ha. Tu, karuah, sanak. Tadi malam ujan siko, sanak, yo. Tu. Lanjut, lanjut. Ha, ko di muko kito, sanak, padi sadang manghijau, sanak, yo, sadang manghijau. Tu di dalam sawah ko ado, sanak, ado musala ketek, sanak, yo. Jadi, kalau petani siap karajo di sawah ko, langsuang solat di situ, sanak, yo. Tu. Lanjuik ciek lai kamari, sanak. Kito di parjalanan di siko, sanak, ditemani oleh aia taruih, sanak, yo. Banda aia ko sampai ka dalam model, sanak, yo. Ndeh, ka ma ndeh tu? Oh, ka Manongkang. Iyolah, masih aneh, beko nampak di kaluarga, oh. Ayo, ayo, ndeh, awak ka dalam, ndeh. Ah, iyolah, iyolah. Ayo, ndeh. Ah, sobok lo jo ande. Banyak sobok ande-ande siko, sanak, yo. Tu. Ah, ko di sabalah kanan kito, sanak, padi sadang manghijau lah kiro, sanak. Tu. Sadang manghijau, yo. Langsuang ka dalam. Kito lanjuik sajo ka dalam tanpa basa-basi. Dan mudah-mudahan di dalam beko, sanak, kito basuo lo jo warga liak, sanak, yo. Ah, jadi aia ko sampai siko, sanak, yo. Tu. Sampai sinan, sanak, yo. Ah, kok kamari, lai dak ado aia lai, sanak. Cuma banda ketek lai ko. Banda ketek untuak aia sawah model, sanak, yo. Tu langsuang sajo ka dalam tu, sanak. Ah, ko ado kuburan, sanak, yo. Assalamualaikum wa ahli kubur. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhum. Tu lanjuik sanak. Lanjuik. Ah, ko ado uni-uni sadang santai sanak. Kito ajak maota sanak, kok lai ado izin. Assalamualaikum. Uni ko sadang manga lah uni ni. Dak pai sawah kini doh? Iyo, ka pai sawah ari ya, ujan se ah. Beko ka situ ah. Tapi basah. Oh, basah ya. Santai lah nak. Etek dak pai sawah ni, Etek? Rencana. Oh, rencana. Kalau Etek ba dak sawah dah? Dak. Dak lah. Iyo. Aku andai ampek dak pai sawah lah. Iyo. Iyo. Lo ka pai sawah apa tu? Lah bara umua tu? Tapi lah masuak 78. 78. Lah tinggi umua dah. Tapi lah tahun baru. Lah tahun baru ni ya. Sudah lah masuak 78 tu. Iyo, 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 iyo. Lai tahu tahun kelahiran deh? Dak tantu doh kelahiran. Tantu doh, agak-agak sajo dak ya. Dulu urang mah lahia anak mah di ateh, apo namonyo, buek jo kapu mah. Di ateh anu mah. Di dindiang dak ya? Yo, di dindiang babuek, oke. Yo, yo. Kadang lah pindah rumah, tu ilang tadi tu, lai lupo dak. Tantu lai. Ah, yo, betul nak yo. Pindah rumah. Yo, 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 jo kapu tulisan di ateh nak. Sehat selalu, Ndeh, ah. Sehat selalu. Tu, kalau lah sehat, tu lah kayo namonyo. Tu apo yo manokok le dako. Yo, yo, yo. Yo, elok-elok, Ndeh, yo. Yo. Tak, Ndeh, kau sadang santai bana. Pak, wak izin ka dalam, tak? Mano Roni tadi tu? Iyo. Oh, lari dalam ni. Oke, lanjuik sanak. Kito langsuang se ka dalam tu sanak yo. Tadi Mimin sabuik, Mimin lah penasaran lah model apo pesona di dalam yo. Pak, lanjuik dalam, Ndeh. Tabik batuak Mimin sanak. Taruih. Jadi, kalau manuruik Mimin sanak yo, baputa-puta sabalik kampuang ko, mambuek hati sanang sanak yo. Sambia olahraga iyo lah gitu sanak yo. Jadi, kalau di markas kan, di markas Potret Dusun Mimin duduak se nyo. Ah, ikolah untuak olahraga sanak yo. Tu taruih se ka balakang. Mudah-mudahan basuo lah kito jo warga di balakang sinan ko sanak yo. Oi, ko mode ko di balakang kito sanak ah. Ah, tu. Oi. Caliak pesona rumah ko sanak ah. Langsuang berbatasan jo kolam ikan sanak yo, tu. Jadi warga yang punyo rumah ko sanak ah, kalau masak, dak bali-bali ikan lo, langsuang sajo dicakau ikan tu ah, bisa digoreng langsuang sanak yo. Tu. Hei. Assalamualaikum ni. Waalaikumsalam. Dak pai ka sawah kini lah tu? Hah? Dak pai sawah ni lah? Ndak. Libur dak? Karajo. Awak nak ka pai ka sawah? Ah, ko nak baliak. Baliak sawah atau ka pai ka sawah tu? Ka pai. Ah, jadi masuak YouTube iko jam 6 bisa dicaliak tu. Jam 6 iko. Di YouTube, uni tu tahu mah. Potret Dusun namonyo. Ah, iyo. Ah, bisa dicaliak di situ ko. Namo Naf Marola namo awak. Ah, iyo. Kontennyo namo. Ah, tu jadi lah pai ka sawah tadi kiro basah. Tu pulang se lai. Ndak, awak ka pai sawah sinan ah. Pokok dari sawah ni. Oh, weh, tu. Tunggu kawan lo. Tapi gaya lo ka lah baliak sawah ade. Oh, di sinan rumah ni. Yo, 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 awak tanyo-tanyo lah ande ko lah. Ini sehat selalu ni ya. Assalamualaikum, Ndeh. Oh, Ndeh lah danga. Oh, lah pensiun. Alah bara umua Ndeh, Ndeh? 77. 77. Banyak. Lah banyak umua dah, Mak. Yo, lah baganjang. Bajalan tu dak pandai ya. Ha, yang penting sehat, Ndeh. Makan masih lamak, nak? Makan lah. Alhamdulillah, tu nan paralu bana, nah. Makan lah. Ayolah, Ndeh, izin nak caliak ka lakang, Ndeh, ya. Caliak sawah tu ni, ya. Yo, agiah izin ciek ni, ya. Jam 6 beko bisa masuak dah. Beko mota jam 6 bisa masuak, ya. Ha. 10 kilo dari siko. Ya. Ya. Katek, Naf Marola lah duo kali cek anu, ah. Naf Marola. Duo kali, ah, tahu urang jadinyo namo Mimin Naf Marola. Ayo izin nak kelak, ado buruang lah, Kang, ah. Woi, ko buruang sanak, buruang a namo kini? Buruang ah, katitiran. Katitiran, oi, ko yang di lagu Minang tu, ya. Do katitiran iko, yo. Iyo, iyo. Urang Balan, yo. Balan sinan. Ah, yo. Ah, yo caliak ka sawah lah. Ndak ka bagoreng lauak agak siko ni, banyak lauak, ha. Ha. Ha, banyak lauak, ha. Ha, sanak yo. Langsung digoreng. Digoreng nak. Lauak segar nak yo. Ayo awak caliak ka sawah lah ni yo. Kito langsung sajo situ dulu sanak yo. Langsung sajo situ dulu sanak. Mimin ko yo lamak ota sanak. Gadang ota. Gadang ota yo. Masya Allah sanak, ternyata indah di balakang rumah ko sanak. Ha. Nampak sanak? Tu ado kampuang di baliak sanak yo. Tu. Jadi sawah ko kiro-kiro sanak, siap panen 3 hari yang lewat sanak. Masuak sajo kito ka sawah tu sanak. Lah, masuak sajo kito ka sawah tu. Langsung sajo kito masuak. Bala pesona tangah sawah sanak. Op, tagoyang video satiok sanak ah. Tu. Oh. Iyolah. Oh, yo lain lo indah siko sanak ah. Banyak tang karambia sanak yo, nampak sanak tu. Tang karambia ha. Ah, tu ado kampuang di subarang sinan sanak yo. Mungkin, mudah-mudahan kito bilo-bilo bisa lo kito syuting di kampuang yang sabarang tu sanak yo. Tu, mudah-mudahan sanak yo. Ah, di siko sawah ado yang ijau, ado yang kuniang sanak yo. Nampak sanak tu. Lah sanak, seperti biaso sanak, satiok kito syuting, kito, target kito ka ujuang kampuang, nan paliang ka ujuang taruih sanak. Lah patah-patah lidah Min ngecek sanak. Itulah tibo lo di ujuang, di kampuang ko sanak. Seperti biaso sanak, mungkin sampai di siko dulu parjalanan kito hari ini sanak. Dan idak bapanjang-panjang kata mukadimah sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.